Hi there, welcome back to Dillis Academy. So this is the most crucial phase आपकी CUET preparation के लिए. You need to be focused at this moment, and for that you need to have a clear mind. So in this video I will be discussing some of the most troubled and asked questions by and for the students. Now before starting मैं आपको पहले ही बता दूं, आगे जो भी information आपको convey की जाएगी वो officially CUET की साइट से आई है. So you can easily trust on its authenticity. So let's roll into it without a further ado. So हमारा पहला question है, when is the exam going to be held? So now this is the question which has been spinning the mind of the students. So जो notice release हुआ है उसके according the exam will be held in the month of July. इसके अलावा अभी तक और भी कोई notice नहीं आया है, इसलिए आप अपनी preparation उसके according ही करें. Moving on to the second one. Is the time slot key to a paper? Well, the answer to that question is no. Every time slot combination is of different duration and और कोई भी आपस में linked नहीं है. Also, during the test you will not be able to move across the test at your convenience, which means आप exam के बीच में subjects नहीं change कर सकते हैं. और एक बार आपने टेस्ट शुरू कर दिया तो उस टेस्ट के टाइम ड्यूरेशन के बाद खत्म होने के बाद ही आप अपना पेपर सबमिट कर पाओगे. Now coming to the question of the century, how will I prepare for both CUET and the board examination? तो सबसे पहली बात आपको ये समझने की जरूरत है कि जो सिलेबस है सब्जेक्ट या डोमेन टेस्ट का वो सेम क्लास 12 का ही सिलेबस है. देयर इज नथिंग डिफरेंट. सो अगर आपने अपनी प्रिपरेशन बोर्ड एग्जाम्स के लिए अच्छे से की है तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए. इस मोमेंट पे सिर्फ आपको मॉक्स देना है और उसे एनालाइज करना है. यही है जो आपके स्कोर को बूस्ट करने के लिए हेल्प करेगा. एंड दैट यू कैन इजीली डू एंड गेट अ पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस विद दिल्लिस एकेडमी. यहाँ पे आपको फ्री मॉक्स अटेंड करने को मिलेगा विद डिफरेंट स्ट्रीम्स. These mocks are free for a limited period, so go grab it now. Well, the next question asked is it necessary that I should opt for both the slots? ये डिपेंड करता है कि आप कौन सा टेस्ट सिलेक्ट कर रहे हैं, which in turn depends on the requirement of the desired course in the desired university. So, आप सिर्फ slot 1 और slot 2 के लिए अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप both the slots, that is slot 1 और slot 2 दोनों के लिए कर सकते हैं, which basically depends upon the course that you are applying for. Now to the next question. What is the maximum number of tests that can be chosen by a candidate? Well, the maximum number of tests that you can go for is 9, which is basically a combination of different subjects. Our first combination is 2 language with 6 domain subjects and 1 general one. And the other combination that you can go for is 2 languages plus 5 domain subjects and 1 general test. Coming to the second last question, will I get weightage for my class 12th board marks in admission? Well, the answer to that question is a big no. आपको 12th की वेटेज नहीं मिलेगी. जो भी एडमिशन होंगे CUET के थ्रू होंगे एंड दे विल बी प्योरली बेस्ड ऑन द मार्क्स ऑफ द CUET. ऑल्दो आपको मिनिमम एलिजिबिलिटी क्लियर करनी होगी कंसिडरिंग 12th क्लास मार्क्स. Now coming to the last question which has been asked is, I want to apply to affiliated colleges of a central university. Do I have to appear in the CUET for that? Well, yes. Even though you want to apply to the affiliated colleges of Central University, you must sit in this CUET exam. CUET exam is a must for the affiliated colleges also. And with that, you must also have a valid score in CUET exam to get admissions to the affiliated colleges. So these were the few questions that has been asked by the various students. Hope आपके doubts clear हो गए हों.
And also, if you have any other doubts, do mention in the comment section. Also, do subscribe the channel. We will be back with more such videos related to CUET to help you through the exam.